Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos ta ei hunto ku bosan y comparti atrobe un rato di informacion, di entretenimento y di cosnan interesante. Muy specialmente den e etapa ku nos Kòrsou ta pasando aden. Covid sin duda alguna ta sigui ta un motibu di preokupashon i no solamente di preokupashon pero di stagnashon pa hopi proyekto. Invershon no ta esun ku nos konosé o a lo ménos independientemente di e tiki fluho di invershon ku nos ta tin den e último tempunan, tòg e hendenan ta preferá di wanta un ratu manera nan ta bisa. Pa asina monitor kiko ta bai sosode ku e pandemia di Covid. Bale la pena pa nos kada programa ku nos ta kuminsá kòrda bosnan tur pa sigui duna boso kontribushon den e prevenshon di e pandemia aki teniendo kuenta ku e kantidat di hende ku ta bayendo, hende ku ta bandona nos, nos grandinan ku ta bai i nos tin ku Mantené e nivel di prevenshon i di konsiensia pa asina evitá ku mas i mas hende lo sigui kontaminá. Tin e proseso di vakunashon pa mucha, lokual bosnan tambe mester sigui djaserka esnan ku tin yu den e edat menshoná. Awe nos invitado Minister Ruisandro Cijntje, Minister di Ekonomia i Turismo. Resientemente nos a tin un kombersashon, bon, resientemente algun luna of algun siman pasá ku minister tokante un entrevista pa evaluá kon ta bayendo ku su gestion. Nos ke tur bai ta wardando riba un rekuperashon di nos ekonomia, lokual ta algu ku manera mi a kaba di menshoná den e introdukshon, e no ta fásil. Sinembargo, mi tin ku bisa ku turismo a duna nos un optimismo masha grandi pasobra nos ta tin basta movishon i ke tur bai tin avanse riba tereno di hoteleria por ehempel. Sin embargo nos a mira loke a sosode ku personal etcetera i temanan ku nos ke kombersá ku señor Cijntje. Dia ku nos ta tin e entrevista planeá señor Cijntje mester a bai afó pero el a bisa nos un kos interesante e ta bin bek ku un liña nobo. Atrobe konekshon aéreo ku ta un di nos problemanan serio tambe ta algo ku nos por mira positivismo nos dilanti. Señor Sincho un felis anochi, danki pa ta ei hunto ku nos. Mi sa ku bosan tin un agenda hopi druk e dianan aki pero mi ta apresiá e tempu pa bin kompartí ku nos televidentenan. Danki, semper bereid pa por duna informashon anto papia ku e pueblo di Kòrsou. Pues danki pa bo tambe pa invitashon anto nos te awe pa nos duna informashonnan di asina e pueblo por haña sa kiko eigenlijk tur nos ta hasiendo i kon e desaroyo ekonomito ta bayendo awor aki riba nos pais. Ya. Señor Cijntje, laga nos parti, dispensa, laga nos parti e e kombersashon den e parti di ekonomia i e parti di turismo. Pero laga nos kuminsá ku turismo. Resientemente ku nos ta tin e un kombersashon pa traha afsprak etcetera, minister a bisa mi ku tin un liña nobo ta biniendo, tin konekshonnan internashonal ku nos ta hasiendo pa asina mobilisá turismo. Kiko nos por bisa nos pueblo di Kòrsou den den e parti ei por ehèmpel di konekshon aéreo? Bon, nos tin via di CTB tin un destination plan Anto a base dje esei nos ta nos a lanta kaba e werkgroep di airlift kaminda nos ta moviendo hopi duru den eseinan pa por bin ke aerolínea. Manera mi a bin ta bisa kaba mi ta un hende ku ora e kosnan ta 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 konkretisá kompletamente mi ta kuminsá menshoná nòmber etcetera pero mi ta hasi esei dor ku bo sa ora bo ta bezig ta trahando anto E kos ta mustra den bon direkshon tambe bo tin e gruponan ku ta sali pruba moda di batié kibra etc. Anto fi dia mi a bin promé bia mi a bisa tòg ku mi punto di lansa ta turismo ta tin hopi kritika òf ta tin hopi hende ku ta kere covid lo no laga hende i nos ta mirando awor aki lokual ku ta dunando e boost ekonómiko ta turismo i nos ta mira tambe entradanan ku ta haña dor di e OB ku tur eseinan ku ta wòrdu pagá, belasting, room tax, etcetera, ta bini netamente dor di e sektor ku nos a pensa ku lo no ta e sektor ku ta bai lanta. Pues bo tin ku mester tin un vishon muchu mas largu pa turismo, anto esei mi ta bezig kuné, anto biniendo bèk riba e parti di destination mi por bisa bo, mi ta garantisa bo ku nos ta bai haña liñanan aéreo, un pa dos, sigur ku nos ta trahando kuné pa nos por konkistá e merkado merikano. Ya. Esei tambe señor Hugo Clarenda a bisa mi den un entrevista resiente ku nos ta tin ku señor Clarenda i el a bisa ku tin un kontakto masha serkano ku minister Cijntje. Anto el a bisa mi ku e focus awor aki ta hustamente pa por logra atrae mas tantu e merkado merikano. Hoteleria, minister, nos a mira cu tin tin avance for di nos hotel Otrabanda te na Sandals, tur eseinan ta cosnan cu ta bisa, ah, mare covid aki por cabi pasa pa nos por biba, siñando di biba cune, pero si ora mi ta bisa pasa, mi sa cu no ta bay, pero a lo menos cu nos por bolbe na un trankilidad cu hende por sigui Tin e deseo di invertí, di tuma desishonnan importante, paso ainda tin hende ku tin plannan, proyekto. Nos tin dos, tres invitashon pendiente di empresarionan ku a bisa nos, ora ku mi tin e fecha mi ta bini den bo programa, nos ta kla pa invertí den un kos importante, pero atrobe mi no ke pa meimei di e kos atrobe e kòfi ta aki, nos no sa ki ta bai sosodé. Anto en bèrdat e ta un estorbo. Pero. Por ehèmpel, despues ku nos a mira eksperiencia di algun dia pasá ku Sandals, ku tin problema pa haña trahadó, ki solushon nos por buska di un manera sustentabel pa e problema ei, minister? Ki ki ta bai pasa? Pasobra tin mas hotel biniendo. Bon, nos tin un programa tambe ku nos ta bai launch entre poko, kaminda nos ta bai kuminsá duna formashon den e e sektor di hoteleria. E servisionan di horeca ku tin te maken ku eigenlijk e servisio ku nos ke den bende i no solamente un servisio sino un eksperensia na e turistanan ku ta bini. Dus huntu ku SOAW i tambe sektor privá nos ta bezig ta forma esaki di tal forma i CTB ta lite di tal forma ku nos ta kuminsá forma nos hendenan tambe pasobra nos tin hopi hende ku kapasidat riba e isla aki. Solamente por ta tin un un den un otro sector cu a perde trabou, anto mi ta kere e e abilidad, e talentonan cu nos tin, e e educacion cu nos hendenan tin, mi ta kere nan lo por wordo forma pa traha den e sector aki tambe. Semper mi ta bisa e sector no mester ta e sector cu bo tin cu drenta anto keda pa semper den dje. Anto un stepping stone e ta nos por drenta den, haña experiencia, i sigui move. Dus, forma bo mes, formashon ta yabi pa nos por sigui bai dilanti i hiba nos pais tambe dilanti. Pues ami ta kere ferviente den forma bo mes. Forma bo mes ta nifiká tambe ku bo ta yuda forma bo pais tambe i esei ta nifiká adelanto pa nos tur. Ya. Den ke mi ta komprendé e reserva di minister a kuminsá su kombersashon ku esei ku bosan ke tin sierto kosnan ku tin ke den reserva. By the way, tin hopi, ke palabra mi mi por usa, estorbo, boikòt, ku señor minister tin asina tantu reserva pa papia? No, wak, nos a biba den un pais tambe ku hopi bia a wòrdu primintí asina tantu kos na nos hendenan ku nan stòi kere. Entonces ora mi ke mi ke turn around, mi ke kuminsá proeven ku nan, mira resultado, anto e ora nos por kuminsá kambia e forma di dilanti lan. Kòrda bo no, ta tin asina tantu kos ta wòrdu bisá semper ku ta bin ku asina tantu idea, a laga hasi asina tantu due diligence, a traha asina tantu rapòrt, anto dado momento e nan ta bisa te nana firma mashopi MOU ku mashopi kos mes pero Nada concreto no ta pasando. Anto ami ta esun cu ta bay traha riba e cosnan pa mi por boek resultado concreto. Dus ora e resultadonan ta concreto nos a sali bisa esaki. Pues nos ta concentra hopi di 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 crea e confiansa pasobra confiansa tambe ta yabi pa nos por por sigui maneha y y hiba e pais caminda nos ke hib'e. Pasobra dado momento hende perde confiansa dus tur loke cu bo ta bin cune maske cu bon e ta zona nan ta wak e di bando di e persona a primiti asina tantu i no hasi nada praktikamente anto ku nos ta awe kaminda nos ta. Falta di vishon eigenlik te ta ta hunga un ròl hopi bia den hopi proyekto hopi kos i ami bin ta bisa esei den turismo. Pasobra turismo ta konosé un begroting di 30 mion, el a wòrdu kòrtá na 24. Pues si nos ta tin un bon vishon riba dje, eigenlijk e mester keda kaminda ta òf subi. Bo mester por subié si bo ke invertí mas. Pasobra bo tin ku invertí pa bo haña mas tambe. Anto esei ta ta lokual ku mi ta papia di dje ora mi ta papia di vishon pa turismo. Anto hopi bia nos ta bisa nos no tin sèn, pero nos tin formanan si di bin ku sierto finan ku no ta pa e lokal, pero pa e turista ku ta bin. Pasobra ora bo pone 10 dòler riba e ticket dje turista, e pa 10 dòler e ta kambia su destinashon. Pero bo tin ku bende bo produkto si. Anto ora bo ta bende bo produkto, bo eksperensia, e ta willing pa paga mas ku 10 dòler riba su ticket pa e bin Kòrsou. Esei no ta nifiká nada, pero ami si ta haña un entrada èkstra ku mi por sigui invertí. Dus esei tambe ta algu konkretamente mi ta bai traha riba dje. Dus ku no ta nifiká nada pa e siudadanonan lokal, pero si pa e turista ku ta bini, un 10, 15 dòler riba e ticketnan ku ta bini. Anto e ora nos ta haña e fondonan pa sigui invertí den tur lokual ku nos ke invertí, asina bende e pais muchu mas tantu. Esaki ta un business kaminda bo tin ku promote bon, promote bo isla. Awor mi a kaba di sali Show Me Caribbean, ku ta un app nobo, inovashon nobo, kaminda via di esei bo por mira tur loke bo por hasi na Kòrsou. Anto kere mi, nos tin hopi kos ku nos por hasi, pero dor ku nos ta mira nan tur dia, bo no ta ni para ketu mira e bunitesa ku nos tin aki riba nan. Pues mi ta kere no ta turismo so, pasobra turismo ta un sektor, pero ku mesun pashon tambe mi ta traha den sektor di industria, ku mi ta kere ku esei tambe nos tin ku bini bèk kuné. Nos tin hopi otro hende ku tin ku traha. Nos tin asina hopi vakman, hopi bon laser, hopi hende ku tin ku traha den industria ku nos tin ku bini bèk ku nan tambe, pa asina e ora ei nos tin diversifikashon den nos ekonomia. Pues e dos nan den kombinashon, manera mi a bin ta bisa, drecha e klima di invershon. Pasobra riba nos pais tambe tin hopi hende ku ke invertí. Pero hopi bia e kaminda di krus ku bo ta pasa pa bo invertí na Kòrsou, bo ta bisa no ta bale la pena pa bo haña mas dolé kabes kaminda bo ke juist i bus, pasobra bo tin derecho gana bo sèn tambe ora bo ta invertí, pero e ora bo ta yuda tambe ora bo ta invertí. Dus e klima di invershon pa nos atraé invershonistanan djafó, pero tambe esnan lokal tambe tin prioridat si kami. Dus esei nan nos ta traha. Señor Minister a bisa un kos interesante. Nos pueblo tin e kostumber di tantu primití, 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 e kosnan no ta tuma lugá. Tin dos kos ku nos por saka for di e punto aki. Un di nan, laga nos kuminsá ku un kos chikitu ku a susedé poko dia pasá ku e transportistanan na Megapier. Minister a intervení personalmente i a primití ku lo bin un solushon. Kon ta kanando ku esei? Hopi bon, nos a papia ku e headquartersnan dje barkunan, nos a splika nan tambe ki tabata e motibu, pasobra nos sin para ketu ki ta e motibu. E motibu dje rabiamentu tabata ta pasobra no a komuniká ku nan adelantá. Anto mi a primintí ku esei lo mi lòs e òp. Pero banda di esei ta tin mas problema. Ta tin problema di kosnan ku tabata pasando kaba pero ku yu no papia riba dje. E ora ora un kos sosodé ta bin ku tur kos an blòk dilanti, ta tin asuntu ku baiskelnan ta baha kore etsetera ku mi a pidi mi ke sa dikon, dus kon bin, ken a duna pèrmit etsetera. Anto mi no ta yanda e kontestanan satisfaktorio pasobra ainda niun kaminda nan por bisa mi ta kon esei a kuminsá, a inisiá. Pues e ora mi ta bai lanta werkgroep pa mi tende di duana, tende di CPA, tende di imigrashon, polis, ken ta duna permit, kon e ta hinká den otro, anto pa nos por regla e situashon for once and for all. Tambe ta tin otro kosnan ku no tabata mi tarea, pasobra mi ta enkargá ku taksi solamente pa preis. E maneho ta entre ta serka minister di VVRP. Dus mi a sali bini dilanti, pero ta preis ta mi área ku mi mester atendé kuné, pero esei tambe nos a pone tur minister huntu, e minister Cooper no por a bini, pero pa asina mi por a sinta ku nan i atendé e problema ei tambe. Naturalmente bo no ta haña semper tur hende ku ta kontentu ku bo. Pero en todo kaso e mensahe tabata hopi duidelijk kiko nos ta kere i kon nos mester hasi kosnan den nos pais. Ya, ya, ya. Tin bia nos mester pasa un liña i i i en berdad kuminsá aktua manera hende grandi. Pasobra tin bia pa kualke kos chikitu podia pasa ma mira, bon, anyhow, kosnan ku ta sosede den nos komunidat ku ta e e e e e impreshon di un turista ta un kos masha importante. Un turista ke bin un lugá pa e pasa dushi, en ke mira problema, en ke mira konflikto. Anto tin biaha mi ta komprondé e parti di un trahadó ku ta yega un momento ku nan ta fada i nan nan ke pasa un liña pa pero tambe no ta pa kualke kos ku ta sosodé nos a bai sera punda nos a eksigí ku laga nos tene kuenta ku esun ku nos ta traha pa nan i ku ta esnan ku ta laga e sen pa nos por biba den un pais ku ta move su ekonomia. Paso si nos ta dependiendo tanto asina di turismo, nos tin cu yaya turismo awor aki for di tur for di tur eskina, paso en berdad loke e señor minister ta bisa ta berdad. Un hende kisa pa dies dollar no ta bay cambia un destinacion, pero pa un mal rato kisa si. Ta pesey bo ta tende mi ta papia semper di experiencia. Locual cu nos ta brinda awor aki e yabi ta experiencia. Meskos ku bo tambe, bo bai kome na un restaurant, bo haña un tremendo servisio, e eksperensia ku bo ku bo a haña einan ta pone bo bai bèk. Korekto. Pero si bo haña un mal servisio, e eksperensia ta dje mal ku bo ta bisa einan, p'aki mi bai gasta mi sèn kaminda e eksperensia ku mi a keda kuné no ta no ta agradabel. Pues, e mundu aki ta un mundu awor ku nos tin ku bende un eksperensia na e hende, anto e hende ei esei ta pone ke ta bini bèk. Pasobra Si nos wak rond awor aki den mundu, tur kaminda tin awanan blou, kla, bunita, ku santu, meskos ku nos tin. Pero e esperensia, e e e kalor humano ku nos ta brinda, ta esei ta nos nos ventaha i nos tin ku sigui kustra esei, nos tin ku sigui hiba esaki mas dilanti di tal forma ku e hende ta bini serka nos anto e ta sintié tambe na kas. Anto esei ta hopi importante, pasobra e promé kontakto Eigenlijk despues ku bo pasa imigrashon, esei ta e e turista bo tin ku e e taksista bo tin ku bo konfiansa den dje. Pasobra bo ta drenta den un outo di un hende lag'é bai hiba bo kaminda eigenlijk bo no konosé persona anto bo no sa unda e ta koriendo. Dus e e esei ta hopi importante pa e e parti ei bo krea un bon konfiansa. Anto mi tin sigur ku hopi di nos taksistanan ta hasié di un forma hopi bon. Anto kaminda ku tin kosnan ku no ta no ta bai dje bon i nos tin ku hèndelan i nos tin ku koregí i nos tin ku sigui padilanti. Mi ta kere mi tambe ta siña fi kada un eksperensia, anto mi ta kere nos tin ku pasa esei. Anto ami ta kere mas hopi mes den komunikashon. Ta p'esei mi a bisa bo no por sali fi sero bai mil. Bo tin ku bou òp anto kaminda eigentlik nos un poko yega na otro. Mi ta kere den un pais manera nos ta biba den kaminda ta un pais di derecho. Anto bo tin derecho tambe di bai un korte anto bisa ku esaki no ta e sistema. Pero mi ta kere nos por sigui sali afó sin tin ku yega te nanan, pasobra mi tambe ta abrí i ta tin kosnan ku mi tin ku bisa nan tin rason, ta kosnan ku años a keda drumi, anto loke mi a bisa awor no, nan a pèrdè konfiansa. Dus ami a yega pero nan a tene asina palabra bunita por ta ku nan nan tin konfiansa mas. Anto awor aki mi tin ku demostrá ku lokual ku mi a bisa, mi ta bai hasi nan, anto mi ta kana e kamindanan ei di tal forma e ora ku mi ta krea un tiki konfiansa bèk. Kon ta ke feedback, señor Minister? Pasobra hopi hende kisá por a pensa ku ku ya señor Senche no ta tin eksperensia den polítika, ta bin for di otro un mundu kompletamente diferente di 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 loke nos tin e kostumber di tende. Pero ten e momentonan aki e e feedback di di e stakeholdersnan di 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 e area kaminda bo chata tur e kosnan aki, kon ta bayendo ten e momentonan aki? Bon, abo por bisa mi mas lie pasobra bo ta pará pafó. Pero manera mi ta tende mi ta sigui e ta e ta bon tiende ta ainda neutral. Hopi di esunnan ku bo bo sa nos a biba den un pais tambe nos tin un kultura di bagatalisá tur kos, pero bo no sa eigenlijk kiko E hende tin te ora ku bo laga e demostrá bo. Dus mi tabata sa esei, mi tabata sa ku mi ta tin algun retonan, pero mi ta kere e maneho i e forma di papia kla ku hende, e forma di di laga nan sa kiko kiko bo ta para p'e i e forma di usa bo aparato, e profeshonalnan den dje. Mi ta kere esei ta yabi, nos no ta seka ainda, nos falta hopi mas. Pa nos por logra e kaminda ku nos ke bai, pero mi ta kere humildat i skucha ta hopi importante pa bo sigui kana. Enton ta bo nos a dal e prome stapnan, dus nos no ta nos no ta pone un pechi hopi leu kaminda nos no por kue, dus no kologa bo sombré mas leu ku bo por alkans'é. Anto nos ta keda hasi kosnan i i i nos ta skuchando i nos ta abrí pa tur Critica, feedback, etc. Anto tur ta yuda mi eigenlijk di di haci cos mas miyon cada dia. Anto esey mi ta haci cu mi mes. Dus tur dia di nobo mi ke pa mi desaroyo ta mas miyon cu ayera. Anto esey mi ta purba moda di haci, trata. Anto manera mi a bisa scucha, lesa hopi, prepara mi mes di tal forma cu e cosnan practico ta facil pa mi, pero e cosnan mas teoretico Nos ta nos ta lesa mas riba nan, anto asina nos ta tuma e desishonnan bon balansá teniendo kuenta ku un i tur. Ya. Mi ta kere ku e sekreto ta a base di loke señor Senche a bisa na kuminsamentu, e logronan, no hechos. Sí. Ora ku bo ta demostrá kiko realmente bo ta kapas di hasi, e komunidat ta haña e konfiansa nesesario. Tin muchu ingrediente negativo, nos por bisa, paso E realidad cu henter mundo ta bibando, tur e circunstancianan, aumento di tur cos, gasolin ta subi, kico ta subi, entonces hendenan ta cuminsa perde e e e optimismo di di biba den un sistema caminda bo ta e felicidad, nan ta bisa cen no ta tur cos, si, pero ta yega un momento cu si no tin produccion tur cos ta bira mas caro, tur cos, anto e hendenan ta cuminsa perde un tiki e optimismo. Paralelamente ku e konfiansa. Un kos ku señor Minister a bisa den nos prome entrevista tabata e e eliminashon di di e e tramitashon, no se yama red red tape, red carpet pa red tape of anyhow tur e nombernan ku e kos a haña den pasado. Kon ta bayendo ku esei? E ta bayendo bon. E ta a mi tin ku bisa tambe ta parti di e E proceso di uitvoering agenda ta riba e lands e landspakket. Dus nos ta trahando cu esey mi a instala un via di un ministeriële beschikking un werkgroep caminda ta bay haci tur e parti ey. Awor aki nos ta trahando un programa di un un aanpakprogramma caminda nos ta bay identifica tur e e sectornan pasobra Hopi bia nos bisa den gobierno, pero den sector priva tambe tin hopi red tape cu ta pone cu ora yega cerca nos ya bo warda hopi tempo por ta un pasa un acte prome cu bo yega cerca mi pa pidi e e permit. Dus hopi dje cosnan ahi tambe ta trece un iritacion asina grandi cerca inversionista. Enton tur esakinan conhuntamente nos ta nos ta ban pak nan op. Dus mi ta bezig cu Awe mi a duna un presentasi dje tambe un Economic Development Board kaminda ku huntu ku e sektor privá, huntu ku tur NV's etcetera nos ta bini huntu traha riba dje anto tambe e e sindikalismo e e nan tambe ta forma parti di dje dje werkgroepnan di ta forma ku ora bo sali ku un produkto un teori tin unu ku ta bai tira riba dje sino e tin un un sosten amplio. Di tal forma ku e kosnan ta kuminsá kana muchu mas lie. Pues, nos ta teniendo kuenta ku tur e aspektonan ei, pasobra bo no por sali kuminsá hasi kos sin tene kuenta ku nada, sino bo ta hasi kos sin sin un fundeshi. Bo mester ankra bo fundeshi bon pa ora bo bin ariba e kosnan ta bon ankrá. Anto riba dje bo ta konstruí. Anto esei nos ta hasiendo pasobra hopi bia Kosnan wòrdu hasi cosmetic, pa hasi bunita, pero des su tras un tin un tin nada ku ta karg'é. Anto kosnan ta fail despues un par di tempu. Dus ora ki nos ta bezig for di for dje bou, for dje rais, for dje stam, pa e ta bon bien ariba, anto ku nos tin un fundeshi pa nos traha. Ekonomia ta bai rekuperá, mi tin sigur, mi tin fe den esei. Nos ta trahando duru, si bo mira. E e construccionnan cu tin awor aki tur caminda ta buscando trahador pa construccion un beki tin permitnan cla caba cu inversionistanan cu e fiansa tambe ta cla dus construccion tambe ta bay bira mesun cos pasobra e hotelnan tur cu ta bin bo tin cu construi nan prome nan ta cla dus eyden tambe ta bay bin hopi trabou y rafineria tambe mi ta kere nos ta bay yega na dje. Maske ku ta un tema ku ta seka minister president, mi ta kere e e kabinete aki ta trahando fuerte riba dje tambe, di tal forma ku nos ta nos ta bin haña e bondansa ku nos ta nos ta anhelá p'e asina tantu. Ya. Bueno, nos a bisa ku nos a bai parti e kombersashon na dos, e parti di turismo i e parti di ekonomia. Laga nos hasi un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk, laga nos papia un tiki di e e parti di e rekuperashon ekonómiko ku minister ta ta menshoná. Kiko ta realmente loke nos por mira komo un faktibilidat? Pasobra e ta e ta bo por tin tur e ingredientenan riba mesa pero e mashin ta pagá. Anto esei ta e problema ku nos ta hañando ku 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 realmente nos nos ta tende e frase i nos tin en bèrdat e e entusiasmo di por mira un real rekuperashon ekonómiko pero e e no ta e no ta sona fásil. Laga nos kumpli ku algun anunsio i nos ta kontinuá un djis. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lapdemet, Lapdemet ta yega serka bo. Televidentenan y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu mas di 37 aña dunando servicio riba un tereno cu ta rekeri di un trabou sumamente Ta p'esei nos a bisa semper, nos slogan ta profesionalismo y respet. Dikon? Paso e e kantidat di aña trahando riba e tereno aki a duna El Señorial y su team e kapasidat di por bisa nos tin e profesionalismo nesesario y respet paso ta nan filosofia di trabou. Respet pa ku e difunto su memoria, respet pa e famia, respet pa e bishitantenan y respet pa ku e regulashonnan y ta p'esei Nan a desaroyá e drive-thru ku ta duna e oportunidat di despedí di bo ser kerí di un manera práktiko, rápido, konfortabel pa e famia i tambe ku tur e reglanan di prevenshon di Covid diesnuebe, lokual awendia ta un nesesidat i un regulashon internashonal tambe. Ta p'esei nos ta rekomendá bo tuma kontakto ku Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber di Labdemed, Laboratorio de Médicos, e pandemia a pone ku nos mester a bira kreativo den tur sentido. E mundu di medisina i espesialmente e área di laboratorio ta un di e puntonan krusial kaminda. E e e kadena di kuido hopi biaha ta kuminsá. Paso e promé kos ku e médiko, ku e dòkter ta hasi ta hustamente e eksamen di laboratorio pa sa unda nos ta pará. Einan bo mester di un resultado konfiabel i ta p'esei nos palabra klave ta konfiabilidat. Pero ademas di esei nos a fleksibilisá nos servisio. Nos ta duna servisio te den bo porta di kas pa asina bo por logra loke bo tin mester den un tempu i den un sistema hopi mas konfortabel, tantu pa nos biaheronan lokal, nos bishitantenan i nos klientenan ku ta forma parti di e kadena di kuido ku ta rekerí di e servisio di laboratorio por hasiel te den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos, I na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket nos tin e kantidat di produktonan fresku fresku manera semper kada dia den nos rekinan, nos karninan tambe bunita korá i ademas di esei nos servisio ku ta e aspekto kaminda Bon Bini Supermarket ta pone mas énfasis pa bo kumpra ku felisidat, pa bo kumpra den ambiente di kas, den ambiente di famia. Nos tin tur e protocolnan di Covid diesnuebe tambe bon atende y manera semper nos ta bisa bo ta drenta cu un smile bo ta sali cu un smile mas grandi ainda na Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo cas. Na Aqualectra nos a tuma tembu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta bek na nos invitado awe, señor Ruisandro Senche, nos minister di Economia y Turismo. Nos a dedica parti di nos conversacion den e prome segmento na e parti mas tanto di turismo. Sin embargo, mi a keda cu un curiosidad. Mi no ke indagá muchu den e kosnan ku señor minister a bisa ku e ke tin un tiki reserva pa sierto kos. Pero e e instituto ku bosan ku señor minister a menshoná di formashon riba turismo pa instruí nos trahadornan den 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 hoteleria, turismo etcetera, ki alkanse ta bai tin? Paso semper nos ta papia di e e e training pa turismo y nos ta papia di waiter, nos ta papia di di housekeeping, nos ta papia, pero ki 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 bosan e idea macro ta? Pa mi pa mi no bai mucho den e detayenan cu señor minister no. No, esaki mi no tin problema pa mi papia riba dje dikon, Ok. pasobra ta tin fondonan cu Hulanda pone disponibel, anto dor cu tabata tin aña pasa, si nos no a compromete, Nos lo a pèrdè fondonan ei. Anto e koe dos aña siguí no a wòrdu komprometé. Anto mi ta tin un par di luna ora mi a sinta komo minister i den disièmber mi a komprondé esakinan. Anto mi a pone pia, anto nos a traha huntu ku e personal den mi ministerio tambe i huntu ku sektor privá di tal forma ku nos por a haña e fondonan ei. Ta p'esei mi por papia riba dje kaminda e fondonan ta ei. E fondonan a bini, CTB ta bai maneha eseinan, anto asina nos a bai forma den tur sektor. Dus bo tin, bo mester kòki, bo mester waiter, bo mester hendenan, handyman ku ta traha tambe den e sektor, dus bo mester for forma hende den den tur sektor. Dus esei nos ta bai hasi i tambe forma hende over di aktitut tambe i kon kon e mundu ei ta tambe den e sector y pasobra tur manera mi a bin ta bisa ta un servicio bo ta y brinda dus e e actitud tambe pa cu trabou tambe hopi bia e mester ta na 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 lugar pues ta e hendenan cu ta bin duna les ta diferente servicio ta bini anto pero bo tin cu tin un curriculum cu ta wordo controla y y di eik di tal forma cu e ta cumpli cu e standards nan pa bo por tambe partisipá komo un organisashon ku ta duna lès. Ok, ok, ok. Dus e ta bai kubri vários área, vários. Parti administrativo tambe? Depende, hende administrativo nos tin hopi riba riba nos pais. Último tempu tur hende a a siña práktikamente e parti administrativo. Pues eseinan no. Pero pa, específicamente pa e area, por ehempel, di hoteleria, etc. No, mi ta kere, si tin necesidad, nos lo haci esey tambe, pero e importancia den esaki ta cu e biaha e formacion ta bay cu e parti di sector priva, cu no manera antes e tabata pinta cu e hendenan ta bay via di un bureau of un instancia, anto e mes tin un uitzendbureau, anto hendenan via, no, e cos, e construccion ay no. Nos ta bay gewoon cu ta garantisa hendenan trabou, anto hendenan ta worde forma, nan ta bay traha direct. Dus no tin e middleman cu ta uitzendbureau. E cos ay nos ta elimine completo for di e sistema. Dus ta cosnan cu ta drumi, cu no ta tin un bista cu nan ta bay keda cla cu nos a traha duro riba dje y ta un dje cosnan cu mi ta bisa ora e cosnan ta completo lo mi a sali bis'é, pero awor mi por bis'é pasobra e fondo mi a logra haña e fondo. Anto manera mi a bisa bo, ta tin bien cos den lachi, pero no ta tin fondo pa nada. Dus ta mes cos cu no tin nada, pasobra nos por skibi masha hopi plan, paga masha hopi consulta, laga nan skibi masha hopi cos, pero si bo no tin fondo pa nan, bo yega un caminda. Dus eseinan ta concretamente awor cu bo ta mira e proyecto di Ronde Markt, Plaza Nobo, bo ta mira e proyecto di Zakito, bo ta mira awor aki e forming tambe ta bay bini. Anto asina tiki tiki tin mas proyecto cu mi ta bay los, explicando e plan, explicando di con, explicando ki ta beneficionan, pa mi por haña e fondonan, anto asina sigui desaroya. Ok. Tin un curiosidad di noticianan cu mi a mira den ultimo temponan. Nos a bende un idea di un parke di mangrove cu sigur pa turismo, por ehempel, europeo, e hendenan cu ta stima naturalesa, kisas americano tambe pa otro motibo, pero europeo kisas tin otro un pensamento, hulandes, etc. O, kico ta e realidad di parke di mangrove, señor Cijntje? Cu m'a ten, m'a lesa cu e ta abandona, cu e ta kico, cu no ta dunando loke a keda primiti, aunke boso, ora cu boso a tuma e posicion di gobierno, haci un bishita, nan a invita boso, pero e no ta cumpliendo cu e meta pa locual el a ser crea. Ki tin di berdad? Ami mes no a bay haci un investigacion, mi ta puntra minister, paso. No, e locual cu a sucede cu e parke ta cu e parke tin cu wordo termina, finalisa, esey ta algo cu ta cay bou di mi colega señor Cooper. E tabata basta den extenso ultimo temponan aki den media riba esaki, ta solamente cu si no tin, si e contratista no a caba cu e trabou no completo y tambe falta algun fase mas di cosnan cu tin cu bini di higiena, por ta baño, etc. Anto e ta bezig cu oplossing pa eseynan tambe. Anto eseynan ta e cosnan chiki chiki cu falta. Dus tin algun cosnan cu bo tin cu bisa cu bo mester tin in place pa bo pabia pa wat betreft seguridad, etc. Tin cosnan nos a mira den corant hende cana, anto el a saca portret bisa cu ta tin mal trabou. Dus eseynan tambe inspectie a haci riba dje. Anto eseynan señor Cooper ta bezig pa e contratista cabe recupera tur loke cu tin cu drecha, anto di tal forma e ora por habri e parke, cual ta por cierto un bunita parke, mi tin cu bisa. Anto awor bon, e cos nos a conoce como awa shushi cu ta para crea hopi sangura, door cu bo ta haci algo mas bibabel, etc., pa hende por disfruta di dje. E ta cosnan, en berdad, ta cosnan cu hopi bia un expresion di minister un rato pasa, cu tin cosnan cu nos ta mira nan tur dia y pa nos ta algo normal. Nos ta lanta wak e cos ey como awa shushi, no, pero hay parti di tsunami cu orkan, cu tur e cosnan bisa, por ta e ta berdad, si e ta berdad, pero den e volumen cu nos tin, simplemente e hecho cu nos tin e cos ey cu hopi hende no ta haña facilmente pa mira un parke pa chikito cu e por ta, of pa su tin extensionnan di mangrove mas grandi algun otro lugar, pero nos tin di nos. Anto e ta algo pa hopi hende mas valioso. Anto kisas un elemento en berdad di promocion. pa e hotel bisiña, pero pa tur e bishitantenan di nos isla. Señor Senche, papiando un tiki di ekonomia, m'a lesa tambe ku señor Minister di Finansas a hasi sierto adaptashon den e preisnan di free zone, di etcetera, etcetera. Ki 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 nos por verwagt di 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 nos zona franca? No, ta ta mi mes a bai seka dje kuné. Dus mi a bai kuné, mi a bis'el ku mi ta kere ku nos tin ku hasi adaptashon. Ah, si? Korekto. Ok, ok, ok. Mi mes a hib'el anto, pero el a sali promé ku mi den den media, dus e ta hopi lia riba e partinan ei. Pero ta algu ku mi ta bisa ta e ta duna un empuhe na e e komersiante den Free Zone. I tambe nos ta trahando riba e pa e komersiantenan pafó tambe di Free Zone di tal forma e bira por Punda etcetera nos a papia di duty free awor aki pa bo por krea muchu mas moveshon tambe den den sentro di siudat. Dus nos ta trahando riba dje dus tur loke ku ta kai bou di mi hopi bia por ta mi mes no sali dilanti prome pero ya. El a sali, mi ta kere ta pa Kòrsou, anto mi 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 ta yene anshis pa mi bai bisa, no, esei tambe a bin kuné pa bo. Pero el a bisa si den un di e tekstonan ku minister di ekonomia a bin kuné, anto el a handle e mesora. Dus ta un kos ku bo ta hasi konhuntamente ku bo otro koleganan pasobra ta algu ku ta ku ta ami por hasié mi so pasobra te tin ku hasié e parti ei. Dus mi ta kere ta asina. Nos ta kue kosnan pone nan op rei, anto kuminsá move kosnan ku hopi hende no a no a move nunka. Dus mi ta meskos ku makutu básiko 12 aña a nuebe aña pará, fe aña 2012 yu hende no a move ni ni kambia ni pone niun produkto aden. Nos a kue nos hasié mesora, pasobra mi ta rekerí tambe ku bo mester tuma sierto desishon. Anto mi a tuma e desishonnan di di amplia e e e makutu básiko. Pero asina tambe esun di Zona Franca tambe tin mil aña para. Nos a amplia mirando e desaroyo, mirando kiko ta tuma lugar, mirando con antes shen dollar tabata mucho mas cu awor aki. Pero esey tambe bo ta tene cuenta cu esunnan den sector pafo, kiko ta nifica pa nan tambe. Pues asina nos ta nos ta puro moda di tene Zona Franca tambe tiki mas bibo. Pasobra esei tambe ta nifiká ku tur hende ku ta bin for djafó pa kumpra i dana pa bai bèk tambe tin otro ingresonan pasobra bo buelonan ta yen, tin mas movishon tambe. Pero tambe nos tin ideanan pa pa awor aki nos Zona Franka bira por ta un hub den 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 nos region. Dus esei ta nifiká tambe ku e plannan ta grandi pa nos Zona Franka. Anto nos tin ku bai un mishon na Dubai. Nos sa ku Dubai tin un zona franka hopi grandi i nan ta buska moda di bin den nos direkshonnan. Dus nos ta bai wak kiko ta e posibilidatnan ta ei pa nos por por ekstendé muchu mas. Dus tin hopi trabou, tin hopi kos. Manera bo a bisa lo bo ke sa di e kresementu di nos parti ekonomia, nos mester ta realístiko ke no ta bai mesun fásil ku bo ta papia. Pero e otro banda ta tambe ku pa años. Prome ku Covid, nos ekonomia no a konosé un kresementu. Lo kua, al kontrario, el a kremp semper ku 1%, 0,5%, 1% durante e último añanan. Dus ora mi sinta tende tur e ekonomistanan papia, mi ta bisa, awoki tur a lanta fi soño, pero bo ta mira si ku tin otro movishon, tin otro, pasobra e ta hopi importante tambe pa e krebilidat ku bo ta stral uit komo mandatario ku esun ku ta invertí ta bin bin invertí inderdat den bo pais. Anto e koi tambe ta hopi importante pa nos por kree anto duna e konfiansa nesesario pa esun ku ta bin hinka su miyonesnan por bin hink'é tambe den nos pais. Ya. Nos a enfoká un tiki e parti di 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 maneho ekonómiko, un tiki makro di invershon, pero awor señor Minister Otro preocupacion grandi cu nos hendenan tin ta e aumento considerabel di costo di bida. Mi ta comprende cu Covid a causa un impacto mundial, pero despues tur hende ta papia di e container di China, etcetera, etcetera, pero tur cos a bira realmente exageradamente costoso y y y y tur cos, den tur servicio, den tur cos cu nos ta bisa ki dia. E kos aki ta bai ta bai wanta un rato, pero si ta sigui subi, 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 subi. No ta un kos ku el a subi, ok, ya, e tabata e e covid effect. Pero awor ke tu bai e kosnan, servisio, tur kos a subi. Sí, wak, bo tin ku wak den un un konteksto di kiko nos mester produsí. Nos ta importá, anto tur kos ta bin djafó, Anto e ora kosnan bin djafó, esun ku ta hasi e negoshi den un merkado liber tambe ta bisa bo el a subi pafó, pero e kontrolnan den nos pais tin bia ta laga hopi deseá. Nos tin ku kontrolá, te ora nos kontrolá nos sa si bo a kumpr'é un florin anto bo a bend'é djesinku florin, tambe e merkado ta liber, ta lokual ku ta den makutu básiko si, pero e ora ei otro hende tambe por import'é, anto e por ta bend'é mas barata. Pero esei ta nifiká tambe e ora ei kon nos ta ban regulá nos merkado. Asina mi por bisa bo ku na entrada nos no sa, nos no tin bon kontròl. Pasobra si bo bisa ku bo a kumpra dje kar esei ta nifiká ku lokual ku bo ta paga tambe riba dje na invoerrechten tambe e kantidat tambe mester subi. Dus mi ta kere tiki tiki nos ta trahando pa yega na e partinan tambe di kontròl. Controlnan riba locualnan cu tur nos ta importa. Aya afonan tambe cosnan ta birando caro. Nos ta mira un pais caminda bo ta importa anto e pais si tambe tin inflacion bo ta mira cu prijsnan ta birando caro. Y mi no y mi tin cu bisa si mi ta kere tambe cu tin probechamento den esakinan pero bo mester wak cu. Bo mester por stafe, bo mester por bewijse. Anto si bo no por bewijse e ora ei bo por bis'el dje duru ei. Pero mi ta kere ku nos tin ku kuminsá produsí nos mes kumindanan. Anto ora nos papia di vishon, no? Tantu tempu, minister. Ora nos a papia di vishon, ta tin un temporada riba e pais aki. Tabatin riu ora ta kore. Nos a konosé temporadanan di offshore, nos a konosé temporadanan di Rafineria Isla, nos a konosé temporadanan di servisio finansiero, nos a konosé temporadanan di Curaçao Dock Maatschappij. Ke así nos a tin mina di oro ta kore, nos tur ta kòrda tur e e offshore bedrijfnan ku ta tin akinan. Nos tabata eksportá serbes, eksportá aros, ke si ta tin un mina, toh? Sí, sí, Pero e tempu ei tur esnan ku ta tin, ku tabata mira e desaroyonan ei, nunka no a mira e e vishon Di pa futuro. nos krea nos kumindanan. Nos no mira e tempu ei, aña ochenta, nos no mira pa kuminsá produsí mas tantu, pa struktur'é, pa bini ku kooperativanan kaminda nos mes ta produsí mas. No, semper nos a bisa awa ta kai na Kòrsou, no tin desaroyo Awa ta muchu karu. Awa ta muchu karu, ta p'esei nos por planta, etsetera. Anto awor aki nos ta biba e konsekuensianan. Nos ta serio. Anto ta kaminda inovashon di. Di reverse osmosis ta tin tur tempu. Dus nos no a invertí den krea ban kunuku bèk, ban planta, kria bestia, etsetera. Nos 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 no hasi nada dje ku nan. Anto e kosnan awe bo ta paga pa nan. Aw e maneho, señor Minister, di agrikultura e e e ta un formato efisiente manera nos tine na Kòrsou? E stimulashon di e di e kunukero òf e e suministro? Bo a mira tantu inisiativa. M'a graba tantu kos, inkluso mi ta kòrda un meneer ku ta tin un kunuku chikito, e tabata trese hende di Colombia pa ofresé training pa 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 e tempu ei e palabra orgániko no tabata dje dje tan famoso ei pero sí pa produsí fertilisante natural ku bichi ku kiko, kurso por nada. Nos tabata hasi e kosnan mas pa hòbi. Nos no kere nunka den produsí nos mes kumindanan pa nos abastesé henter pueblo di Kòrsou. Anto e ora kada ken ta hasi un di nan di pida, pero bo no tine kontrolá den den un un kooperativa ku bo por bisa, hey, nos ta produsí tur e produktonan ke bin ku nan un kaminda sentral, kaminda djei bo ta distribuí pa tur supermerkado. Anto e ora bo por pone protekshon tambe riba eseinan. No se keda ku esun si, esun no. Anto bo no sa presis kiko tur ta wòrdu produsí. Tin hopi aki aya separá. Dus bo no tin produkshon strukturá kaminda bo tin tur informashon di tur loke tin. Tin hopi kos ta wòrdu produsí si na Kòrsou mi tin ku bisa, pero ku nos tin tur strukturá si pasobra nan mes ta bendé ku e supermerkado. Dus. Bo sa ku tur kaminda ta haña tur supermerkado ku tin tur produkto pa tur supermerkado. Dus e ta hunga un ròl, tin algun produkto ku ta protehá etcetera, pero no ta tur. Dus e ora ei tin por tin tin seizoen tambe, temporada temporada ku bo ta bisa no no por importá awor-aki awor-aki si por importá. Dus asina nos tin diferente kos pero mi ta kere si ku un vishon awor-aki muchu mas kla. Pasobra Covid tambe a laga bo mira otro realidatnan ku nos no ta mira. Dus awor-aki nos tin ku ban ku maneho muchu mas, bo sa, muchu mas resolú den direkshon kiko nos ke, no pa nos mes mas, sino pa nos ñetunan. Pasobra nos tin ku kuminsá pensa den direkshon ei. Pasobra op korte termijn nos por logra pa nos mes, pero awor-aki nos por pone steentjesnan pa nos ñetunan. Anto nos tin ku kuminsá pensa si nos ke pa nan ta mas miyon ku nos awe. Kiko nos tin ku hasi awe pa nan por kosechá esei? Pasobra hopi bia esei tambe ta stroba nos desaroyo. Nos ke hasi kos pa nos mes benefisiá fichi. Anto e ta muchu, tempu ta muchu kòrtiku, el a bai laga nos kaba. Nos awor tin ku traha pa e ñetunan por por gosa di e e benefisionan ei. Anto ya. E parti agricultor cu planta esey nan tur ta cay begemen. Begemen, esey mi kier a puntra. No tin ni un porcentahe cu ta cay E parti economico, bo sa, e parti caminda bo ke hinca den e hende pa e bira un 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 entrepreneur, un un haci negoshi den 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 esey nan ta cay bo pa mi desaroya E partinan ei i nos a hasi hopi di e pilotnan ei pa pa bini, hopi di e inisiativanan di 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 planta ku e sistema di hidroponic ta for di e parti di economiconan a bini kaminda bo ke duna les, bo ta hasi tur eseinan, esei ta bini bou di nos pa bo por intensivá e interes. Pero e e e maneho mes ta sinta Na Gemen. Na Gemen, si, si, si. I, i, i mi ta spera ku, ku en berdad nos por logra, paso awor aki tin manera un boom di, di, di no solamente na nivel di hende ku ke eksplorá den agrikultura e, e konsepto di, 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 di planta bo mes kuminda, pero ademas e nesesidat imperioso ku tin awendia paso Ya, ya no ta manera antes ku ku ta pa hobby, awor ta birando kada dia mas un nesesidat pa kosto, pa i loke señor minister a bisa e e loke covid a demostrá ku nos nos por pasa den momentonan ferfelu i i nos a pasa den dje. Señor minister, nos a yega na final, mi no kere bai muchu den dje pasobra te hasta señor minister, aunke mi sa pero señor minister a bisa ku ta bin pres su baby ku ta refineria. Pero obviamente un di nos di nos eh, no bisa nos nos llama, nos flama económico. Eh, ki tan real ta ku refineria lo abre? Mi ta puntra como miembro di Consejo de Ministros den e caso aki. No, e ta, e ta, nos ta hopi optimista riba dje, e ta hopi real. E ta un di e yabinan tambe pa nos por recupera mucho mas lie. Dus, Ban di tur e kosnan ku mi a papia ei, e ta un di e industria i si bo tin ku wak na e momentu aki. Si nos a wak sinku aña pasá bo ta bisa epa e tin ku kompetí asina tantu, pero si bo wak den regio awor aki tur e rafinerianan ku a sera, tur e situashon otro ku tin, nos tin un un ventaha pasobra e rafineria ku nos tin aki nos por produsí masha hopi produkto mes kuné ku otronan no por produsí. Dus E interes di dje awaki ku bo haña petroli tambe na Guyana, dus e ta bira e ta un asset eigenlijk pasobra hopi rafineria den bisindario a sera. Anto bo tin un bon referia, bon situá, bo ta fuera di zona di orkan, anto bo por produsí mas shete tipo di produkto ke otronan no ta por hasi. Dus bo tin un ventaha riba tur sobrá, anto e tin interes pa e por e por start, pero solamente nos tin tene kuenta ke base di e e e e limpiesa, e reglanan di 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 komo ta bisa? Di polushon, di Polushon, por ehempel polushon, e regla di polushon, anto tambe tin solushon p'e pasobra mi ke bin ku un planta di LNG, mi a bisa esei tambe semper, ku ta e e jump start pa bo baha kosto di bida. Dus baha prijs di awa ku koriente, bo ta hasi cost of doing business hopi abou pero bo ta hasi cost of living tambe bo ta bahele. Dus tur eseinan ta den plan pues mi ta mi ta optimista anto mi ta kere ku Esei ta un di e metanan pa nos habiele bek, anto pa nos wak riba long term e ora ei ku bo sa kuantu mas e tin ku keda. Wèl, ban spera ku tur loke nos a kombersá awe lo kristalisá. Mi no, semper mi ta bisa, mi no ta kere ku niun partido, niun mandatario, niun persona ta bin pa hasi malu of pa no hasi kos. E problema ta ku hopi biaha e falta di gerensia ku nos a eksperensiá den algun kaso. Ami por ehèmpel e sistema di gobièrnu hopi biaha depende kon e partidonan ta enfoká e trabou di un koalishon. Tin biaha por ehèmpel si presenta di mi kolega minister ami semper ta bisa ami ta sinti ku nos tin un gobièrnu, un konseho di minister i i i i un un responsabilidat. Pa ku pueblo i e efektividat, bel, futuro lo bisa kon kon nos lo sigui kosechá tur e esfuerso di loke e gobièrnu por hasi awor aki den e situashon tan fefelo ku nos ta pasando, pasobra nos no por kita ku tur kos ta un situashon difísil i insertidumbre total. Señor Senche, masha danki. Mi ta apresiá e tempo dediká na nos televidentenan. I nos ta keda pendiente pa den un termino prudensial un bishita mas pa evaluá kon a sigui. Sí, danki na abo i tambe na tur e televidentenan ku a permití mi drenta den nan hogar. I semper bai nos ta un sirbidó i nos ta ei pa informá e pueblo di Kòrsou. Masha danki, mi ta apresiá. Na bosan danki pa e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou.